Sawv daws tab tom tuaj nqis tsheb pawg pes lug zoo li ntawm no. Nyob zoo nej txhua tus na. Nyob zoo Ntxhuav. Nyob zoo tus neeg ej. Hnub no tuaj movie los? Thaij movie rau Teeb Liab Teeb Ntsuab yom. Yog li ntawd leej twg yog tus neeg ej thiab tus phab ej no? Tus neeg ej yog tus no. Tus neeg ej tus no yom. Phab ej ces tej zaum yog Teeb Liab thiab Suav Hem nkawd na. Yog nkawd ob niag lem lem ncauj no yom. Ob niag qhov ncauj lem lem, qhov ncauj mas ntev li ntev, pov loj soo ntxim twb laib thiab. Npaj siab saib seb hnub no nkawd tham movie nkawd ua tham dab tsi na. Sawv daws tab tom npaj khaub ncaws, hloov khaub ncaws zom zaws, hnav khaub ncaws nej pom ntawm no lawm los mus ua movie. Sawv daws tab tom npaj khaub ncaws zom zaws li yog hloov ris tsho ne. Sawv daws tab tom npaj khaub ncaws los mus ua movie. Tam sim no zoo li no, tiaj saum no mas hnav khaub ncaws Hmoob nej saib os. Ib pliag mas ua daim movie qhov ncauj pov voj mas yom. Tam no kuj zoo nraug kawg, ib chim yuav pem nraug tas siab li. Saib Teeb Liab ua, Teeb Liab tsham ua ntej no na. Ces no, ua no, no sub na. Thawj ib ua cas ne, koj paub na, kuv tsis paub na. Tsis ua qhov xaus xwb. Tej no, tej no, tej no, ua cas los tsis qab na. Yog qhia kuv ib qho, ua tas los li, yog li os. Peb coob no na. Teeb Liab tab tom yuav xob, xob muaj sib ntaus tas los ua si. Tab sis mas kuv xav kom koj yus ua yus xwb, koj txhob ua nqa hlo, nqa hlo npam sab. Tsis ua nqa, mam li tsho ib xwb ntag. Koj ua, koj ua, koj ua. Yuag yuag no muag, kuv yuag hnav muag ho. Tau koj niam khuj tus thaub ke tim nab nyog ua tsheb yog. Ua Suav tsham, thaum xub ces yog Teeb Liab los ua tab sis Suav Hem ho yog tus yuav ua tau tsham no, muab hloov Suav Hem los ua tsham no. Teeb Liab, koj ua koj qhov ua ntej tso, Suav Hem mam tuaj pom. Koj ua, koj tsis mus kuv, kuv tuaj txog kuv mam qhia koj. Koj yuav mus luaj li. Ib ob peb. Yog peb tseem nyob tod. Yoov ya xwb. Kuv ntxub cov niag yoov me no. Laib los? Npaj na, txhob tham lus na. Ib ob peb. Tshav ntuj huab cua los txias zoo, tseem nyob iam tes taw ob teb. Yuav mus pem Suav Hem, kom Suav Hem wb mus nrog hluas nkauj tham tso. Ntuj los nag tau ob peb hnub no lawm. Yus kib paj kwv ib leeg ib leeg ntawm txaj xwb, ntawm qhov cub xwb. ua lej chib tuab ntws xwb. Yuav mus yuav kua hem, tuav tom kev kom oob nrwb nruab tso, muaj ib ce dhau hwv. Ua tias tau cas thiab, ua cas mas yog ua no. Ib ob peb. Thaj no ua thaj twg ne? Npaj no ne, npaj no yog txog Suav hem tsham ne, Suav hem yog los nrog Tooj Liab ua tas los ua si. Kuv twb ntog kuv ib sawv los ntes no pom kaus mom peb, pom qab sawv no peb. Thaj no, ob ntsuj cua rau tso. Cas zoo nkaus li tawv tsis txaus pheej ntog ntog. Tawv tsis txaus leeg tsis khov. Ib ob peb. Ua, cas zoo nkaus li tawv tsis txaus pheej ntog ntog ne, rov qab ntsuj cua rau soj. Koj mas yog nam tas los koj yam hais lus. Tsis nco qab. Koj nam tas los mas koj yam hais lus tas los. Tam sim no nws mus kub na. Tuaj kom loj loj kuv nkus nej. Tuaj. Koj qhov ntawd, koj qhov, cuab cuab no qhov ntawd tag mas rov qab tuaj tod. Tuaj nplawv ntws los tsis pom cuab. Ib ob peb. Tuaj, tuaj tso kuv nkus nej kom kuv ib ce muaj zog. Tuaj tso, tuaj tso, tuaj tso. Ua, tsis, txeev no sab. Ua, tsis, ua, ua, nkaus sab no sab. Ua, tsis nco qab li as, ntev no tsis tseg. Ua tsis koj yog? Ua tsis yam av mus. Ua cas koj yam av los? Yam av thiab keej mus. Tsis xav qhab li koj, koj los taws los av tas koj la. Tshav tuag npau los koj sawv. Koj li keej, luag es kawm pawg xyoo 75 los txog tav no luag cas keej luag nco qab. Luag tsuas nco qab lub. Tshav cov niag es twm li koj, cov niag npau ci li koj, ua ka las fu tej no nto xwb. Luag, luag nyiam nco qab cas luag tsuas nco qab lub niag nab tho dab tsuab no xwb na. Luag nyiam nco qab cas luag pheej ua dab tsuab no. Thiab vam deb ua rau yawg. Ces tsis nco qab ces nplaig los av xwb mog. Koj xwb cas koj nplaig los av rau hauv na. Ua no es tsis paub, xyov nws nplawm nws qhov twg xyov. Ka fu qhov twg, lub xeeb qhov twg dhia tuaj li, ntshe tso cov lub xeeb mus yos noj yos haus dhia los cas tsis nco qab. Koj tsis keej, keej peb cov no thiaj keej hos. Qhia ho. Dav pem nqa koj mos dawb zaum tus koj ua vib xav kas. Sib nas nej nas. Yuav kawm. Tham mov koom zoo koj. Thiaj pom khav. No, no, no. cov vaj thib ob na. Koj no. Koj pais koj hov no nram pais. Ib ob peb. Pais pais tsuas tsuas tau koj. Txhob pais ceev ceev tsam cua ces los. Koj, qhia koj tes koj tes ub qhia zoo, muab plab caj thiab. Tsis pab dim los. Tso tiag tiag li os. Nws tej sawv ub, koj tuaj na, koj khiav tau tuaj no. Nyaj tsis muaj neeg tuaj na. Koj khiav tuaj hauv xwb, ces kuv thaij, kuv tsis thaij tav na, kuv thaij saum xwb. Tsaus tig nyob rau tom koj los? Tig lub pem lawm. Nqis hov rau quav tig nce toj. Koj ntsej muag tig nce toj. Xav tias koj txog ntsej muag tig npe. Ib ob peb. Ub, laj siab kawg nkaus li. Yog tus hais yus, yog tsis luag yus. Mas tso ib tawb mas. Lom zem kawg na. Lom zem kawg li. Suav hem tshav tas thiab tus no tshav na. Khawv niag pas kho yuj rau nrad no ho. Kuv ua ntag ho, kuv koj dim ho. Koj tseem muab koj tus pas tso quav yuj rau kuv, so quav yuj rau kuv thiab na. Tab no tas kuv mam rov qab los tag rau koj, koj mam yuj koj. Tas los xwb tsis pub lawv caum lawv peb li ho. Pub lawv caum na. Koj xauj kiag, koj ua npej na yom. Koj npej, koj xav koj paub koj sawv tsees koj. Poob siab nthav nthav. Ua cas yog twg tau tub tau qhov thaiv kuv kev thiab ne? Koj piav kiag no rau hauv os. Ua tsham tas laus. Ua ntawd mas tsam xuaj rau lawv rau na. Yuav npaum xav pem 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 pem. Tej yuav luag txog koj, koj sawv tsees koj, leej twg tseem cuag pab tso qhov rau kuv thiab.